Jeremiah a lian 10. Pasian taktak lote le Pasian taktak. Israel mite aw, note hong hopihna Topa kammal ngai dih un. Topa in hih bangin ci hi: Gamdangte omdan cing kei unla, vantunga lim lamdangte lunghimawhna-in ngaihsun kei un. Bang hang hiam cihleh gamdang mite in tuate a lunghimawhpih uh hi. Hih mite ngeinate a kimanna om lo hi. Gamlakah sing khat kiphuk a, khutsiampa in a hei tawh milimin a bawl hi. Mite in tua pen kham le ngun tawh zem uh a, a kilakkhiat theih loh nadingin sik tawh a kilh uh hi. A milimte uh tangmai huana vasate lau nadingin a kikhai milimte tawh kibangin pau thei lo uh a, lampai thei lo uh ahih manin puak a kul hi. Tuate kihta kei un. Siatna bawl thei lo uh a, phatna zong bangmah bawl thei lo uh hi, a ci hi. Topa aw, nang tawh a kibang kuamah om lo hi. Nang na lian a, na min vanglian mahmah hi. Gam khempeuhte kumpipa aw, nang a hong kihta lo ding kua om ahi hiam? Nang kihtak ding mah na hi hi. Bang hang hiam cihleh leitung mipil khempeuhte le amau gam sung khempeuh lakah nang tawh a kibang kuamah om lo hi. A mipilte uh mihai mimawl ahi uh hi. Sing milim in amaute bangci-in hilh thei mah ding ahi hiam? Tarshish khuapi panin ngun seksa va la uh a, Uphaz khua panin kham va la uh hi. Khutsiamte le khamsekte in milimin bawl uh a, siamgat siamte gat ahi puan engdup le puan sandup tawh a zem uh hi. Ahi hangin Topa pen Pasian maan hi a, amah pen a nungta Pasian le tawntung kumpipa ahi hi. A heh ciangin lei kiling a, gamte in a hehna nang zo lo hi. Amaute tungah vantungte le leitung a bawl lo pasiante leitung mun khempeuh panin a mangthang ding uh hi, ci-in na gen ding hi. Pasian in ama vangliatna tawh leitung bawl a, ama pilna tawh leitung piangsakin, ama siamna tawh vantung a zal hi. Amah a pau ciangin vantungah tuite ging hunhun a, leimong panin tuikhu a suaksak hi. Guahzuk nadingin khua phiasak a, huih khua panin huih a nungsak hi. Mi khempeuh hai-in pilna nei lo khin uh a, khamsekte khempeuh in a milimte uh a maizum lawh uh hi. Bang hang hiam cihleh a milimte uh zuau hi lel a, nak thei lo uh hi. Kimanna a nei lo a haihuaipi hi a, gim a kipiak ni ciangin a kisia ding uh hi. Jacob Pasian tua bang hi lo a, amah pen na khempeuh a piangsakpa ahi hi. Ama mi dingin Israel mite teel a, ama min vanglian Topa ahi hi. Judah gam a kinusiatna. Galte umcih a thuak mite aw, na puanlom uh zial un. Bang hang hiam cihleh Topa in, en un, tu-in hih gam sungah a teng mite ka lawnkhia ding a, a theih nadingun a tung uh ah lungkhamna ka tungsak ding hi, a ci hi. Ka thuakna hangin ka gim a, ka liamna nasia mahmah hi. Ahi hangin hih gimna ka thuak ding mah hi, ka ci hi. Ka puanbuk hong kisuksiatsak a, a kikanna khau khempeuh kitatmang khin hi. Ka tate in hong taisan uh a, tu-in om nawn lo uh hi. Ka puanbuk a hong lamsak ding le ka kongkhak puante a hong khaisak ding kuamah om nawn lo hi. Bang hang hiam cihleh makaite hai khin uh a, Topa deihna dong lo uh hi. Tua thu hangin amaute mapai lo uh a, a mite uh kithehthang mang hi. Ngai dih un, thu khat kigen hi. Judah khuapite gamlak a suaksak ding le si-alte khua a suaksak dingin leilulam gam panin buaina lianpi khat hong pai hi. Topa aw, mihing omdan ama uk theih ahih lohna ka thei ta a, ama kalsuan nading ama gel theih hi lo hi. Topa aw, a hoih bektakin heh lua loin kei hong hilh in. Hong heh lua lecin kei ka si ding hi. Nangmah a hong thei lo gamte tung le nangma min a hong lo ngei lo mite tungah na hehna sungsuk in. Bang hang hiam cihleh amaute in Jacob suan le khakte thatmang khinin amau tenna a susia khin uh hi.